hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Inotuntan barata halid dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, kamen. Kumpiyansa ang gobyerno lokal kay Legazpi na maaabot tinda ang herd immunity digdi sa syudad. Ini matapos sasabihin ni Alcalde Noel Rosal sa DZGB News na haros nasa 70,000 ng mga individual sa syudad ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sigun pa kay Rosal, in kaso na mas maging makaskas ang roll-out ng COVID-19 vaccination sa syudad, posibleng wanya na taon o kaya bago pa matapos ang taon 2021, umabot na sinda sa target na 120,000 na mga individual na mabakunahan kontra sa COVID-19. Sinabi ni Rosal na dakulan ko pasasalamat kang gobyerno lokal dahil sa dakol ang alokasyon ng bakuna na nag-aabot dito sa syudad, gikan man sa DOH asensya nag-alalaom na sa mga maabot man na panahon o kaya aldaw asin semana, mas magdakol pa ang bilang kan mga COVID-19 na nabakunahan kontra sa COVID-19 dahil sa sananggad na pinagkakampanya ang herd immunity kontra sa nasambitan ng nakakaganda na helang. Mientras tanto, sinabi ni Rosal na ang mga nasa priority group na A1 sa Good A4 ang tatawan man ganarin ng prioridad may kinaraman sa roll-out kan vaccination program. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Nagabot na sa Pilipinas ang karagdagan na 365,040 doses ng Pfizer vaccine na binakalkan gobyerno hali sa Estados Unidos. Sigun sa National Task Force Against COVID-19, kasubanggi kan magabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang 313,560 doses kan bakuna. Enot naman ang nagabot ang 51,480 doses kan Pfizer vaccine sa Cebu, alas 6 manin na pagkabanggi para sa kabilugan na 365,040 doses kaning. Personal na sinabat ni Vaccine Czar Carlito Galvez asin US Secretary for John Lo ang mga bakuna. Dinara ang mga bakuna sa PharmaServe Express Storage Facility sa Marikina City. Pag-aadalan kan gobyerno kung pwedeng itudukan ibang brand nin bakuna na enot ng natudukan nin Sputnik 5 vaccine bilang first dose. Hiniyan pahayag ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo sa pagsasabi na kinakaipuhan ng magkaiguan nin hararom na pag-aadal sa pagsasabing mix and match nin gagamito ng bakuna sa first asin second dose. Enot kay niya, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na pwedeng gamiton ng AstraZeneca bilang ikaduwang dose sa primerong nakaresibinanin bakuna hali sa Sputnik 5, lalo na kung maaloy pa bago mag-abot ang dugang na supply kainis sa nasyon. Miara Santo, dagdag na Bareta, hali dyan sa luwas si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Nag-apilo sa mga agencies rating sa National Irrigation Administration as NDP na Secretary Francisco Vilay ang barangay Bulusan Libon na kung pwede madraga o maidisit ang Bulus River dahilan sa Palibasa ang tubig na nagbubulo sa sayin ng kasalugan halip na sa kamali ginubatan ligaw asinuwas aros sa hababauna ang mga salog sa Libon. Mayroong problema pag nagbaha, madalion mag-arapaw ang tubig sa mga gilid, ang rirabasan, iyon mga matabasan, dahilan sa iyon ang harababang lugar. Pero isyo sa mga umahan, dahilan sa nagkakabanalunbunan, ang mga tinanom. Mismong si Congressman Fernando D. Cabredo, binisita ang lugar, kay ba si NIA Director Engineer Luis Bragais, kung sa'yo na magtatabangan na duwa, kung paano mahanapan ng solusyon ang mga problemang nabanggit dahilan sa sakripisya hindi kung dahil masikas ang siring mga pagay iyon mga sources ng pagkaroon pasikar ang mga mahibas na mga kabasan digdi sa Libon, Albay. Mga dagdag na Bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News.
Suminakat pa sa 1.54 ang rikas kan ulakit kan COVID-19 sa Pilipinas ali sa 1.50 ka nakaaging aldaw. Base sa huring datos na ipinalawas kan Octa Research Group, nasa 12,788 na ang narestrong bagong kaso sa nasyon na masalangkaw din 41% sa inisyal na datos na 9,088. Na-restro man ini poon kan Agosto 4 hasta 10. Mantenido man sa 11.76% ang average daily attack rate o ADAR sa nasyon, mantang ang occupancy rate sa mga intensive care unit nasa 71%. Nangingenot ang Tuguegarao City na may pinakalalangkaw na ADAR na nasa 57.11% na sinundan kan Mariveles Bataan 52.14%, asin Makati City 44.47%. Sinabi kan Department of Health na ang Department of Budget and Management Procurement Service ang dapat basulon asin kontestaron sa pagbalyukan fundo para sa pagbakalin mga ekipahes na gagamiton kontra sa COVID-19 maski daimanin Memorandum of Agreement. Sa pagdangog House Committee on Public Accounts, sinabi ni DOH Procurement Director Paul Gimbarda na kansinda magkonsulta sa DBM kung kaipuhan paan MOA. Sinabi kay niya na daiman na kaipuhan at kung kaya mas kisindan na libong man. Ang siring na bagay nagluwas matapos kontestaron man kan Commission on Audit ang DOH kung nata nagbakalin mga kagamitan na para sa COVID-19 na daing Memorandum of Agreement as iniba pa nga dokumentos. Mientras tanto, ikokonsiderar kan Interagency Task Force ang pagpapalawig kan enhanced community quarantine sa Metro Manila sa laog paning sarong simana matapos ang Agosto 20. Siguro ni kay DILG Secretary Eduardo Año, Vice Chair kan IATAF, na apisar kan pigaadalang pamaninda kung pwedeng ipautob ang modified enhanced community quarantine sa National Capital Region tanganing makapagbukas naman ang ibang negosyo. Dahil ng cash aid para sa mga maapektaran in kaso palawigon pa ang ECQ sa Metro Manila. Ipinahayag ni Anyo na matiripon ang IATAP tanganing pag-orunan ang masunod na quarantine classification sa mga iba-ibang lugar sa nasyon. Plano kan Commission on Audit na naturosan ang paghigpit sa mga rekisito sa mga programa may kinaraman sa pag-uugid sa mga ahensya de gobyerno lalo na ang paggamit kan fundo kaini. Sa briefing kan COA sa House Committee on Public Accounts, sinabi ni DOH NCR Regional Director Gloria Balboa na dipisil nin marhay na makasumitir kan mga kinakaipuhan na dokumentos ang mga ospital kung kaya apektado man ang distribution in allowance para sa mga healthcare workers. Sibong nalado, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na ang siring na mga rekisitos hali mismo sa COA. Tatawan ngunanin atensyon kan gobyerno ang pagbakal in COVID-19 vaccine kan Pfizer asin Moderna para sa mga Pinoy. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez, madali nang matapos ang kasunduan kan Pilipinas sa China para sa Sinovac vaccine. Sa ngunyan, igwa ng 25 milyones dosis kan Sinovac vaccine ang Pilipinas kung sain 21.5 milyones digdi ang nagabot na sa nasyon. Pinasalamatan man ni Galvez ang Philippine Embassy sa Estados Unidos asin gobyerno kan Amerika dalan sa pagtataonin akses kani sa Pilipinas sa 600 o 65 milyones na Pfizer vaccine asin ang donasyon na single shot kan Johnson & Johnson vaccine. Mantang uminabot man sa 4.3 milyones doses nin Moderna asin 4.2 milyones doses kan Pfizer vaccine ang nagabot naman sa Pilipinas. Sinurog ni dating COA Commissioner Heidi Mendoza ang Commission on Audit kontra sa mga batikos as inatake dahilan sa pagpublikar kan sa indang naging obserbasyon sa gastos kan mga ahensya de gobyerno. Siyang sinabi na daiman pwedeng gamiton ang rason ang COVID-19 pandemic para ma-relax ang pag-uugid sa mga gastos sa pagsasabi na ini pwedeng magresulta lugod sa korupsyon lalo na tamadali na ang eleksyon sa masunod na taon. Siya nagpaluwas ng pahayag bilang reaksyon sa batikos ni Presidente Rodrigo Duterte sa ipinaluwas na audit report kan COA sa mga ahensya de gobyerno siring sa Department of Health na nagpapahiling na dakulang fundo para sa COVID-19 response anday paman nagagastos.
Kinonfirmar ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na iyo ang namamayo sa National Vaccination Operations Center na padagos ang pag-aadal sa paggamit din booster shot kontra sa COVID-19. Pero sigon sa iya, apisar kang padagos na pag-aadal dahil paman pigrekomendar sa ngunyan ang pagpapadurok nin booster o ikatulong dose na dagdag na bakuna. Sigun sa iya, na sa masunod na sa roodawang bulan, may makasugnang desisyon ang gabos na grupo nin mga eksperto kan gobyerno sa isyu kan pagbabakuna. Kung in kaso tugutan ng booster shot sa masunod na taon, sinabi ni Kabutahe na prioridad digdi ang mga frontline healthcare workers as in may comorbidity. Sinabi ni Kabutahe na uminabot na sa 29 milyones 127,240 nin mga bakuna na itudok na sa nasyon. Dagdag pa ni Kabutahe na poon ngunyan uminabot na sa 42 milyones 620,800 na doses ng COVID-19 vaccine ang nag-abot sa Pilipinas. Naghagad ang Department of Health nindugang na 3.6 bilyones pesos na fundo tanganing matawanan nin special risk allowance ang mga healthcare workers na haloy nang nagrereklamo dahil ang tamantang sinda nakabantad laban na kontra sa COVID-19 alagad di man sinda natatawanin beneficios na ipinangako kan gobyerno. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sinda nagpadala naman nin kahagadan sa Department of Budget and Management alagad day pa ining kasimbagan sa kudngunyan. Enot kay niya, nagpatakot ang mga healthcare workers na sinda magkakaigwanin mass resignation kundi man sana sinda matatawanin dugang na benepisyo samantang nakataya nga niyan sa indang buhay sa laban kontra COVID-19. Bako efektibo ang nagkaparang ultraviolet o UV lamps kontra sa COVID-19. Inang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere asin sinabing igwang mga klase kan UV lamp na pigagamit talaga sa hospital setting asin sa mga klinika. Sinabi niyang ang mga UV lamp na nababakal sa online store kay bana na ang mga handheld UV lamp dahil nagkakapagtaon ng proteksyon kontra sa virus. Kanakaaging taon, sinabi man kan Department of Health na dahil ninda ipigrekomendar ang paggamit kan UV lamp dalan tadaing sufisyenteng ebidensya na efektibo ini kontra sa bakterya asin virus. Sinabi man kan World Health Organization na ang UV lamp pwedeng magdara nin danyo sa paghiling, iritasyon sa kulit, burn, asin magkakadagdag sa peligro nin pagkakaigwa nin skin cancer. Sinabi kan Department of Health na ang mga ultraviolet lamps sa pwede nga mabakal sa online stores alagad di man ininin proteksyon kontra sa COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang UV lamps para man sana sa mga healthcare services asin di man in kinaaraman sa proteksyon kontra sa virus. Idinagdag pa man niya na ang mga UV lamps na nababakal online igwanin handheld, the ones na pinangaranan man sa ng UV lamps asin dai man magagamit para maproteheran ang persona kontra sa COVID-19. Popunana kan Department of Science and Technology ang clinical trial sa paggamit nin ivermectin bilang bulong sa COVID-19. Sigun kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, nakamautan kan 8 bulan na pag-aadal na mahiling ang kusog kaligtasan as in efekto kan ivermectin sa mga asymptomatic asin non-severe Filipino patients. Papartisiparan nini kan 1,464 mga COVID-19 patient na may edad na dai mababa sa 18 anyos. Hunyo pa dapat ginibong pag-aadal na madurar sa Enero 2022. Nagtagama naman ang gobyerno ng 22 milyones pesos para sa nasabing clinical trial. Nagpahayag nin sobrang kamunduan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa naging lakdang sa Kamara de Representantes na aprobaran ang propwestong diborsyo sa nasyon. Sinabi ni Father Jerome Ceciliano, CBCP Executive Secretary na sinda na mamundo dahil ang tatinawan pa nin prioridad kan House Committee on Population and Family Relation ang pagpasar ka na sabing lakdang kaysa pagtaunin atensyon kung paano makukortar ang pagdakol kan kaso nin COVID-19 sa nasyon. Siyang sinabi na kadakol na mga namamanuwaan ang nangangaipong matabangan kan gobyerno sa taho kan pandemya alagad mas nainot palugod na ipasar ang divorce bill.
Inidepensa kan dating commissioner kan Commission on Audit na ang nahiling na negatibong datos kan komisyon sa dakol na ahensya kan gobyerno sa nasyon. Sigun kay dating COA Commissioner Heidi Mendoza na maski nasasabutan niya ang makasug na pressure, ginibos na kan COA ang trabaho kani na magpalos nin audit report. May kukonsiderar man na professional response mechanism ang ginibong flagging kan COA sa Department of Health na pwede man na maresolveran sa marena paagi. Sa ngunyan, nagkaparang senador asin kongresista ang nagdepensa sa COA kung saan tinuyaw kan mga ni ang DOH sa kakulangan ni nagkaparang dokumento sa paggastos sa 67.3 bilyones pesos na COVID-19 Response Fund. Sinabi ni Justice Secretary Menard Guevara na dai pwede nga basta sa na mag-ako o magsayuman in mga Afghans na gustong magkuhanin na refugee status sa Pilipinas. Siya nagpaluwas nin pahayag matapos sabihin kan Malacanang na handang akon kan gobyerno ang mga Afghan refugees. Ipinaliwanag ni Guevara na kinakaipuhan pang ugido nin marhay kan Department of Justice sa Refugees and Stateless Persons Unit tanganing madeterminar kung pasado ang mga ini sa international standards para matawanin refugee status. Hansiring na bagay, nagluwas matapos manotaran na kadakol na Afghans ang nag-urulag sa Afghanistan matapos makuha kan Taliban ang Kabul asin iyon ang unyan ang namamahala sa gobyerno. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pag-aarakan mga pag-ariba, manito tanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Francia may Borras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Ma, sa futuro, mapatindog ako